Generi energion el la kunfandigio de du atomkernoj estas longe ŝatata revo de scienco. Revo, kiun la esplorteamo ĉe la kunfand-instalaĵo Wendelstein 7X en Greifswaldo jam faris grandan paŝon pli proksimen al la tingo. La necesaj krudmaterialoj, deuterio kaj litio, troviĝas en akvo kaj rokoj. Oni povas generi tiom da energio el nur 2 litroj kaj 250 gramoj kiel el 1000 litroj da petrolo. Por fari tion, litio unue estas konvertita al tritio. Ĝi estas izotopo de hidrogeno kiel deuterio, ambaŭ estas la fuelo de la fuzia reaktoro. Se iliaj atomkernoj kolizias je temperaturo de pli ol 100 miljonoj da celsiaj gradoj, ili kunfandiĝas. Ĉi tio kreas heliumon, kaj energio en formo de rapida neutrono estas liberigita. Ĉi tiu miksaĵo de pozitive kaj negative ŝargitaj partikloj iĝas varma plasmo, la tiel nomita kvara materia stato. Kiel gaso ĝi ne havas stabilan formon. Tial oni bezonas vazon por kapti ĉi tiun artefaritan suunon sur la tero kaj akiri la fandan reagon. Tia ujo troviĝas en Greifswaldo en formo de grandega maŝino. Tamen la muroj ne limigas la plasmon. Magneta kampo faras tion, kio devas esti bone pripensita. Du reaktor-konceptoj ĉiam konkuris, la Tokamako kaj la Stellaratoro. En la Tokamako la plasmo estas kontrolita per ringformaj magnetaj bobenoj kaj kampo ene de la plasmo mem generita per transformilo. Ĝi estas la plej progresinta koncepto ĝis nun. Sed la Tokamako havas malavantaĝon. La magneta kampo povas esti konservita nur dum la transformilo estas trapasita de fluo de kreskanta forto. Tamen, ĉar la kurento ne povas esti pliigita senfine, la transformilo devas esti ŝaltita kaj malŝaltita denove kaj denove. Tial, ĉi tiu speco de reaktoro ne povas funkcii kontinue, sed nur intermite. La Stellaratoro promesas solvon, ĉar ĝi ne postulas transformilon. En ĝi la plasmo povas esti kontrolita per la eksteraj magnetaj bobenoj. Tamen Stellaratoroj devas esti konstruitaj neregule kaj en ekstreme kompleksa maniero. Nur potencekaj komputiloj ebligas la necesajn kalkulojn de ĉi tiu komplika bobena geometrio. Tiel, male alla Tokamako, la Stellaratora reaktorspeco povas funkcii sen tion pauzi, elementa por la ekonomia funkciado de elektrocentralo. Kun Wendelstein 7X, la plej granda Stellaratora fuzioaparato de la mondo estis kompletigita post 10 jaroj da konstruo. Kun diametro de 16 metroj kaj 15 bobenoj, eblas formi magnetajn kampojn pli precize ol iam antaŭe. La sekva granda celo estas kontinua operacio. 30 minutoj estus la sukceso.